Nan zaten cibai le, tuiṭum ih kan ngai dingmi hi nan rak zum ban lo men thei, amah lawngte Italy ram ih a taktak ih thil thlengmi a si. Zo vek minung mitum mite khal sehla, mai ṭanghma siar lo kan um lo kan ti le a sual lo ding ih, ziangvek hnaṭuan kan si khal le khon, tuiṭum ih kan ngai dingmi khal hi ṭanghma amah, ṭanghma siar maw, ziang ruangah lehlam hiti a tinak san video a cem tiang ngai ding ka lo sawm hai si. Ka run thawk cih mai ding. A thi zomi a nu ih lemcang in a pinsin thlahlawh suah bet rerotu fapa. Kum 57 upa mipa pakhat cu kum 85 ih upa a nu Graziella Dall'Uglio ih a thihsan hnu, a nu ih pinsin thlahlawh pawl cu pehzom in kum 3 tiang a suah rero tiah theihsuah a si. Hitin diklo zetin paisa a suah zat hi kan vun pawngkhawm, kan vun komkhawm asile, kum khat ah pawng 50,000 zikte a kim ti a si. Pawng 50,000 hi tu takfang USA dinhmun in kan vun ṭuat asile khon 66,000 lenglo a si dollar in. Kum khat ih pinsin thlahlawh cuzat ngah ding cu a tam tak a si, tam lawlaw a si. Tu kanmah Chinmi sung ihsin kum upa thleng zo pawl hi thlakhat ah 600 in 1,000 karlak an suah thlakhat ah hin. Cumi cu kan vun komkhawm, kan vun pawngkhawm asile kum khat ah 10,000 hman a kim lo. Cuvek a si tikah ziangtlukin a tan aw, a tam hlei aw. Pawng 50,000 cu. A thi zomi a nu ih ruak cu zohman theihternak a nei duh lo. A nu ih ruak cu Italy ram Lombardy myo Borgo Vogillo veng ih um a inn hnuai leihnuai khaan sungah ṭoihsiat thei lo dingin ṭhaten a ret. Asinain thil rengreng hi thil dik lo le thil ṭha lo kan tuah kan ti asile khon rei a daih ṭheu lo. Cuvek thotho in a nu ih ID card tetdan a cem tikah ti ngaihnak thei loin a pol nasa ih a tawp ahcun a nu ih hnipuan hrukin ID card tetdan cu a vung ṭu ta a si cu. Hi pa hin cozah zung hnaṭuan pawl a bum ngah theinak dingah tiin a nu ih thuamhnaw pawl a hruk, samṭu pawl a bun. Cutin a nu vek lemcang in myone hmapungṭin tuahnak zung ahcun a va feh. Ṭuanvo neitu pawl cun a umtlandan an zoh tikah malte ten rinhlelhnak an nei phah vivo. Cutin zingzoinak nei thawk dingin hmapungṭin zung ahcun an ko kir sal. Hi nunau nu hin motor driving license khal nei miah lo pi in zung ih a rat lai CCTV camera in a rak hmu fuh nasa. Nai deuh in an vun zohfiah tikah a hngawng a rak tum deuh. A hngawng vun le a hngawng cor pawl khal a danglam deuh. A kut vun pawl khal kum 85 ih upa dingah cun a kaih lo zet. A ṭongdan le a aw pawl khal nunau aw a si lo ti an thei vivo thlang. Cutin zingzoinak felfai ten an neih vivo tikah nunau pianhmang le nunau thilri pawl hmangin kum reipi mi a rak bum rero a si timi an hmusuak. A nu vek ah tuah aw in lemcangtu hi mipa hi, hi thihnak a tuartu nu ih a fapa rori a si thu a phuangsuak aw ih a inn sungah cekfelnak nei dingin siannak khal a pe hai. Cutin thuneitu pawl cu a inn ah an va feh ih zingzoinak an nei. Leihnuai a inn khaan sung ih room pakhat sungah cun ṭoihsiat thei lo ding ih ṭhate retmi ruak pakhat an va hmusuak ta. A nu hi a liamcia 2022 lai ihsi khan tarnat in a rak thi zo ti an thei bet vivo. Cutin cekfelnak nei peh vivo dingin postmortem zungah a nu ih ruak cu an phursuak. Hi mibumtu a fapa sawn cu pehzom in cekfelnak nei peh vivo ding an si ih, mithi ruak thuh lo tumnak, mibumnak ti pawl thubuai an orhter tiah government zunglam thusuak kan thei thei a si. Hi vek thil thleng hi a ruat te nan ruat ban ve maw cu ka thei lo ih, nan hmuhdan le nan ngaihdan comment ah ka in rak hlawm cio ning ah ka lo sawm. Ka lungawi.